beat, dem no say make e no cry. For this life, if we dey do something, sometimes make we dey reason, make we dey think if we dey hurt someone, because person wey dem beat, you no fit still tell am how e go take cry. With Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time or you just dey dengue post for YouTube, you just come across this our channel, please consider to hit the subscribe button, click on the notification bell so you will know anytime we put video here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori for here. So today's story come concern two couples. These two couples, they just newly marry. They just marry, as in, they just marry, make they just enter honeymoon. Gbege begin dey start. According to the report wey me get, they say these two couples, they know each other, but they never date for long. And the lady in particular, they say e dey date one Agbo guy before, according to as me take hear am. I no dey there, so I no know how true is this story, but I just say make I just still tell us, maybe we'll pick one or two things from inside. So they say this lady, she dey date one Agbo guy. So when she dey date this Agbo guy, the Agbo guy come enter Kirikiri. As he enter Kirikiri, they say the guy get money for house. They allege say na so this babe just run enter the guy house, collect the 9K, collect the money, e poof this guy for Kirikiri. They say e no answer am. They allege say e no answer am, e no help am, e collect him money, e kawa. So e no tey when e come jam this Edo brother. And this Edo brother na citizen of Austria. They say na kpali na e hold for hand. According to the way the city allege tell me, they say this Edo brother na correct guy, na good guy, you understand? As they just meet, e no tey. Now they say they wan marry. They come dey do traditional marriage for house. Being as say they do traditional marriage for house, they say make they just still do get together for inside house for Austria for there. They just still invite few people to make people understand say they don officially marry o, and then na house they for do am. They just do get together. People come, they eat, they celebrate. They say when the people don go, e dey midnight, they lie down for bed. Na the bros just get up o. E say, "Ja." E say na otutu na him dey see, wey oyibo dey call monster. Say e dey see otutu o. E say na otutu o. The otutu dey come o. Na so they say e carry knife. E begin dey shuku shuku him wife o, newly married wife. E begin dey shuku shuku on top of bed. They say that one come dey shout. Na there people come rush come. Wetin dey happen? Wetin dey happen? E say na otutu. E wan kill the otutu. Before they hold am say wetin, wetin, e eye just clear. E say, "Eh? Na him wife be the otutu wey e dey shook?" E no know say na him wife o. They say this bros begin dey cry. They say wetin he do? Before you know wetin dey happen, they call ambulance, they rush the babe go hospital. As we dey talk now, they say the babe dey coma. E never dey talk, as they allege talk. They say e no dey talk, e dey coma. Then the bros now, e dey Kirikiri. My people, na wetin dey happen? Death cry for night, pikin die for morning. Wetin be the meaning of that one, my people? Make we use our tongue take count our teeth. You see all these things wey dey happen, I no know whether na truth o, but if na truth, person wey dem beat, dem no say make e no cry o, or dem no go tell am how e go take cry o. Because that guy dey Kirikiri now, e go call him family for house now, e go call him mama, e go call him brother, e go call him sister. E go call dem say money wey e put for house, e no see am. I no say na the boy do am o, bebe no dey my armpit o, you understand? And e even see too quick this babe, e just still rush go marry. Because me know say wetin happen so, no be ordinary. If I don dey talk am now, dem say Lady T, you too dey believe on all this spiritual something and all that. No be ordinary eye o. Wey be say person go just wake up for midnight, woman wey be say una suppose to dey do honeymoon. Oyibo dey call am honeymoon. Honeymoon na when una just marry finish, and that time na the marriage dey sweet pass. Because the time wey both of una take dey that moment, una no go see that time again. Wetin I use am mean say una no go see the time again be say by the time una don go back to work, una don start to dey born children, that time e no dey again. So na once in a lifetime. So the time wey dem suppose to jolly jolly their self for bed, na im the husband come dey shuku shuku say him see otutu. So I just pray make this our sister, make she no go. May God help her, may God restore her, may God have mercy upon her. Anywhere she have sinned, that God should have mercy upon her, that may she recover speedily in Jesus' name. Amen. I still pray for our brother wey dey Kirikiri, wey be say all these things come still happen, say no be fault. Oyibo people, dem no dey know whether na spiritual or no be spiritual. Na we wey be the black Africa, na we dey talk say no be ordinary, na spiritual, make we leave am. E no be like that for obodo oyibo. I just pray make God touch the judge, make dem temper mercy with justice. May God help this our brother too. In Jesus' name, amen. That's why Bible say pray without ceasing. E good make we dey prayerful, eh? Sometimes, if you dey marry, you dey travel, you dey do anything, just be prayerful. Na this kind matter, na im be the prayer wey people go dey always dey talk say, pray, make you no follow person wey dey curse enter motor. Because person wey dey curse, if you follow am enter motor, if the accident happen, the person wey dey curse go die o. But the people wey dey inside the motor, the driver, dem must injure. Sometimes dem go take the innocent along. Na this one na im be the prayer wey people still dey pray say make God no let us follow road wey bad person pass or curse person. No be everybody you go do something, e go let you go free. There are some people, if you do them something, they must do you back. Some sef, they no go even curse you. You fit no curse, but nature go revenge. But the painful part of it na the innocent part wey be say e no know one, no two. You come still use e head take carry wetin e no know one, no two. I just dey pray say you wey dey watch this video so, and me too wey dey talk am, make we no use our head take carry wetin we no know one, no two. Make we no follow bad person waka for road. The day wey bad people go enter motor, that motor no go contain us that day. In Jesus' name, amen. Oyibo no know spiritual. Oyibo no know that they don do am for night or do am for afternoon. They no know all those things. And I no know as that Austria Kirikiri be, whether they dey even dey forgive. If na this country wey we dey so, sometimes they still dey forgive. Sometimes they know say e no still clear, because how person go marry person finish, e never even reach how many hours, e don begin dey shuku shuku am. They know say something is wrong. You understand? They still dey temper, but I no know as that Austria Kirikiri be. And again, wetin me learn for this their marriage, na my own opinion now I come here come talk o. As they allege talk this story so, if na truth, wetin me learn for inside be say before you marry any woman, make sure say you carry am sit down o. Ask her some questions. Ask her about her life, her past life, whether e don disappoint somebody wey be say e don help am before, or e don chop person money before. Una dey ask this question. The same thing with women. Una still dey ask men how they don take live their life before, whether they don frustrate one woman, chop one woman money. When we dey say devil, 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 sometimes na wetin some people don use their hand take cause. I no say na dem use their hand take cause this thing o. Mona quote me well, mona listen well. Sometimes for comment section, the kind comment wey you dey see, you go even come dey ask yourself say, abi these people no dey hear the pidgin English wey me dey speak when they see they put this kind comment? I say wetin they allege, I dey repeat am again, wetin they allege talk say this story be, if na so e be, many people don use their hand take curse. So before una enter any marriage, before you marry any man or woman, make sure say you ask the person how e take live e life, especially whether e don disappoint person wey e help am, you understand, or e don chop person money wey be say the person e really dey vex for am. Those two questions very, very important. Men, una ask women. Women, una ask men, so that una go resolve the matter. And make sure say you call the person, ask the person or whatever. Make sure say you resolve the matter before you shook your head put for inside o, because spiritual control physical. All these things wey una dey see so no be ordinary o, no be ordinary. So my people, I no want make this video make e too long. Wetin una think concerning this story wey me talk? This lady now, e dey for coma. The man, the brother, e dey for Kirikiri. People wey just do marriage, wey be say dem suppose to still dey honeymoon. If house no keep person, outside no dey keep person. So wetin una reason for this story so far? Please drop your opinion down there in the comment section. Your comment is very, very important. I believe your comment will also save somebody. If you have experienced this kind of thing before, or you have seen someone that have experienced this kind of thing before, please drop your opinion down there. Thank you so much for watching. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. True Dreams, Bright Life with Lady T. I'm not just here to talk talk. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will change situation of things. If you share this video, you are going to save a soul today. And thank you so much, and God bless you. See you on our next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady.